Hayırlı aqşamlar, sayğılı seyircilerimiz! Sizlerni Selime Çelebiyeva icadına bağışlanğan aqşamda körgenimizden pek memnunmız! Çoq timsaliydir bu tedbir, çünki aqşamımız büyük oyuncımıznıñ 100 yıllığına bağışlanğan albomınıñ neşir etilüvi ve onıñ taqdim etilüvi. Selime Çelebiyeva qırımtatar oyuncılıq sanaatınıñ parlaq yıldızıdır. Drama ve komediya janrınıñ istidatlı artisti. Qırımtatar milliy oyuncılıq sanaatınıñ belli temsilcisi Selime hanımnıñ er bir areketi muzıka ile bağlı. Onıñ oyunı seslerniñ ince nüanslarına esaslana, elleri ise nağmeniñ içki dünyası tafsilâtlı ifade ete. Seyircilerniñ köz ögünde nuqsansız güzellikte ilham bergen oyun yaratıla edi. Selime Çelebiyevanı sanada körgen er bir insannıñ aqlında tek sıcaq hatıralar qaldı. Selime hanımnıñ milliy oyunnıñ dülberligini tasvir etmege ıntınuvı pek çoq genç yüreklerge ilham berdi ve şimdi de ilhamlandıra. İtibarıñızğa Millet telekanalında büyük milliy erbaplarımızğa bağışlanğan programmadan bir levha teklif etemiz. Balalıqtan o oyuncı olmaq arzu ete edi. Qırımtatar oyunları onıñ icrasında kimseni pervasız qaldırmadı, öz zarifligi ve inceligi ile er kesni ayretlendirdi. Zarif ve istidatlı qırımtatar halqınıñ unikal oyuncısı Selime Çelebiyevanıñ ayat yolu qolay degil edi, amma buna baqmadan o öz işine sadıq qaldı. Selime Çelebiyeva. Qırımtatar oyuncısı Selime Çelebiyeva 1921 senesi avgust on sekizinde Yalta uyezdiniñ Simeiz qasabasında doğdı. Mektepni bitirgen soñ, Selimeni baletmeyster İzet Dobra reberliginde çalışqan Yalta yır ve oyun ansambline qabul eteler. 1940 senesi ise baletmeyster Üsein Bakkal yaş qıznı Aqmescitte yañı teşkil olunğan qırımtatar yır ve oyun ansambline davet ete. Ey, qız, seniñ saçları, yar, yar, yarama, Ey, qız, seniñ saçları, yar, yar, yarama. Ya Selime qayda? E, kene oyunlarını ögrene. Eñ meşur, belli oyunlarımız bu Tım-tım, Emir Celâl, Qaytarma oyunlarınıñ, elbette, böyle temelini bilgen oyuncılardan. biri edi. Ve çoq sağ olsun onıñ soy-sopı, tanış-bilişi bu sergini teşkil etmege bizge çoq yardımcı oldılar. Bu insan halqımıznıñ başına tüşken bütün facialarnıñ, bütün qarsambalarnı keçip, o, sanatımıznı inkişaf etmesine, onı yaşatmağa ciddiy bir rolü bardır. 1941 senesi Ulu Vatan cenki başlanğanınen askerler içün ansambl teşkil oluna. Şu ansamblde Selime Çelebiyeva da bar edi. 1943 senesi dekabr ayında Qırımtatar drama teatr truppasınıñ büyük bir qısmını basqıncılar zorlap, Qırımdan Romaniyağa alıp kettiler. Şu yerlerden Selime Çelebiyevağa tezden Vatanına qaytmaq qısmet oldı. Selime Çelebiyeva ve onıñ qorantası bütün halqımız ile beraber 1944 senesi Qırımdan sürgün etildi. Sverdlovsk vilâyetine tüşip, 1948 senesi Namangan şeerine köçe ve tamamında Selime Çelebiyeva oyuncı olıp, drama teatrinde çalışmağa başlay. Vatandan uzaq bir yerde, ğurbetlikte olıp, qırımtatarlarğa niayet teatr sanalarından qırımtatar yırlarını eşitmek, oyunlarını körmek qısmet oldı. Tamam 1957 senesi Taşkentte devlet qararına binaen Özbek devlet orkestri ögünde qırımtatarlarnıñ oyun ve yır ansambli teşkil olundı. Birazdan şu ansambl Haytarma ansambline çevirile. Teatrniñ zalları er vaqıt adamlarnen rıqma-rıq edi. Seyirciler öz sevimli artistlerini körip, öz tuvğan yurtuna dalğan kibi olğanlar. Selime Çelebiyeva Haytarma ansambliniñ esas solistkası, halq oyunlarınıñ bilgiri olaraq er daim yaş oyuncılarğa da yardım etmege tırışa edi. Oña Tım-tım qıraliçesi dey ediler, çünki onıñ icrasında eñ sevilgen oyun Tım-tım edi. Selmattıge yeteri yoq edi, men sizge doğrusını aytayım. Men er vaqıt yaqınlaşadım, baqadım onıñ oynağanını. Areketlengenini, er şeyni baqa edim men. Bilesizmi, ona ne evi bar edi, ne balası bar edi, ona bir şey kerekmey edi, ona ansambl kerek edi, añladıñızmı? O qadar vot yüreginen bütün ansamblge neme, ansambl içün yaşay edi Selim apte. Quru etmek aşadı, suv içti, ansamblden ketmedi. O qadar seve edi ansamblni. O, bilesizmi, tırışadı er bir oynamağa, er bir oyunı. Zadniy, neme, plan demey edi, peredniy plan demey edi, oynay edi. Samoye glavnoye, oynaycaq. Çoq vaqıtler biz neme qoydıq, Arzı qız qoyuldı, Eki yigit, bir qız, Qaynana, Gde moya lübov, v obşem, bir kesek spektakller başladıq. Eki gruppağa deñiş, neme etip, bozulıp, bu programmada bular çalışalar, bunda bu çalışa, v obşem, böyle ettirip biz yaşay edik, añladıñızmı? İstidatlı, Vatanını sevgen, milletini sevgen, medeniyetini sevgen bir qadın edi Selime apte Çelebiyeva. 1969 senesi Haytarma ansambli Taşkentte kontsert berdi. Belli artistler Akim Cemilev ve Selime Çelebiyeva Sen de menim nazlı yarem degen oyunı oynağanda, bütün zal ayaqqa turıp, istidatlı oyuncılarğa alğışlar bağışlağanlar. Akim Cemilev qartal, orel deyler de rusça, onıñ yanında Selime apte, daa yaş edi o vaqıtte, öyle oynadılar aut zalda, çım-çırt oldı er kes, şaştılar olarnı ekisini de. Selime apte, dedim, soñğı lafımız, soñğı lafımız, neçün kittiñiz qaytarmadan, dedim. Siz anda keldiñiz, bütün ömüriñizni qaytarmağa bağışlap, dedim. Neçün kittiñiz, dedim. Leniyar, dedi, anda, dedi, episi kittiler, dedi, mennen Qırımda çalışqanlar, episi kittiler, bir men qaldım, dedi. Men, dedi, sizlerge, dedi, Alige, Fevzige, sa, mına, üçüñizge alıştım, dedi. Siz menim balalarım kibisiz, dedi. Men sizlersiz yaşayışın körmedim, dedi. Sizler kittiñiz, dedi, men de kittim ansamblden, dedi. Bizler kitken soñ, ansamblden kitti Selim apte i тут же onı Yallı ansambli özüne ala. Kostümerşa degil edi o anda, mamoçka. Vot dlâ nih Selim apte была mamoçkay. O qadar onı sevediler, o qadar ürmet etediler. I öyle demeteler, vot kontsert bittiynen çaylarnı şeyni azırlap, Episini demetip, ot, o qadar neme. Onıñ içün Selim apte ölgende bütün ağırlıqnı Yalla özüniñ üstüne aldı. Sevem seni, sanatım, yüreçigim telçelene, Qabirimniñ üstüne saçıñız bir-eki melevşe. Selime Çelebiyeva büyük sanatçılar kibi sanadan ayırılıqnı pek ağır keçirip tamam böyle satırlarnı yazdı. Halq oyunlarınıñ yıldızı Selime Çelebiyevanıñ ustalığı ve icadı iç bir vaqıt unutılmaz. Selime hanımnıñ Tım-tım oyunını icra etüvi unikaldir. Onıñ qolları, Elleriniñ areketleri sanki quş qanatları, yılannıñ areketlerine pek beñzey. Böyle ifadeli mecaziy tım-tım unutmaq mümkün degil. Çoq yıllar, nesiller keçse de, Selime Çelebiyeva yaratqan oyunnıñ ruhu yaşay. Tılsımlı oyun genç göñüllerni özüne davet ete. Bazıda bu davetiye bütün ömürge qala. Halq oyunı er bir meraqlanğan qırımtatarğa ilham ve qudret bere ve qadimgi oyuncılıq örneklernen meftun ete. Bugün biz ile Haytarma ansamblde buluna. Bu efsaneviy ansamblge Selime Çelebiyeva özüniñ eñ eyi yıllarını bağladı. Aynı mında halqnıñ sevgisini ve ünlü oyuncı unvanını qazandı. Selime hanım oyunğa bütün ömrüni bağladı. Sanamızğa belli Haytarma ansambli davet etile. Ansamblniñ bediy rehberi, Ukrainada nam qazanğan artist, cumhuriyet halqımıznıñ artisti Elmira hanum Nalbantova. Ay, qıbladan esken salqın yel qaday, Üşüdim, dondım, ay. Qıbladan esken salqın yel qaday, Üşüdim, dondım, ay. Seni sevdalığından qaday, Sararıp soldım, ay. Seni sevdalığından qaday, Sararıp soldım, ay. Yahşı oldu, yaraştı. Taq beledim, çıqtım yolğa ümütnen. Yaqın keldiñ, aldım nazik qoluñdan. Sal meni quçağına, Aq çelizim içeri, Sal meni quçağına. Nazlı yarim keldim sana, Fistanını toplasana, Kemaçeni çalanay, Bize horon oynasana, hey. Nazlı yarim keldim sana, Fistanını toplasana, Kemaçeni çalanay, Bize horon oynasana, hey. Gögercinin uçuyor, qanatını açıyor. Gögercinin uçuyor, qanatını açıyor. Buldır kesileceğim, boyu beni kaçıyor. Buldır kesileceğim, boyu beni kaçıyor. Nazlı yarim geldim sana, fistanını toplasana, Kemançeli çalanay, bize horon oynasana, hey. Nazlı yarim geldim sana, fistanını toplasana, Kemançeli çalanay, bize horon oynasana, hey. Tüfegim sarı burma, közüme bakma. Tüfegim sarı burma, közüme bakma. Alıp kaçırım seni, derken onu kaldırma. Alıp kaçırım seni, derken onu kaldırma. Nazlı yarim geldim sana, fistanını toplasana, Kemançeli çalanay, bize horon oynasana. Nazlı yarim geldim sana, fistanını toplasana, Kemançeli çalanay, bize horon oynasana, hey. Simsi yalısında tatarların vetanı bar, Salqın suvun çeşmeler bar. Bizim taraf, bizim taraf, Salqın suvun çeşmeler bar. Bizim taraf, bizim taraf. Haytarma ansamblimiz qırımtatar halqınıñ zengin medeniyetiniñ timsalidir. Bu ansambl 80 yıl arasında bir sıra efsaneviy şahıslar yarattı. Selimeni sanada körgenlerinde seyircilerniñ ruhu köterile edi. O qadar güzel ve ince areketlerini kimseni lâqayt qaldırmay edi. Selime oynağanda milletimizniñ er bir çizgilerini, ayatını, muzıkasını añlata ve tasvirley. Uriye Kermençikli, qırımtatar yırcılıq sanaatınıñ ustalarından biridir. O çoq yıllar Haytarma ansamblde halqımızğa hızmet etti. 1965 senesinde Devlet Taşkent konservatoriyanı bitirgen soñ, Sevimli ansambl Haytarmağa çalışmağa kirdim. O devirde men Selime Çelebiyevanen tanış oldım. O ansamblde em belli artistlerimiz çalışa edi, İlyas Bahşış, Sabriye Erecepova, Akim Cemilev, Ablmit Ümerov ve başqaları. Onı oynağan oyunları meni yüregime pek tesir etti. Bu oyunlar Ağır ava ve Haytarma, Emir-Celâl ve Haytarma, Tım-tım. Er artistniñ hayatında çoq türlü vaqialar ola. Selim apteniñ repertuarında şaha oyunı bar edi, çfut oyunı. O, oyuncı Ali Osmanovnen beraber sanada çoq vaqıtlar beraber oynadılar. Lâkin kontsert olacaq künü Ali Osmanov hastalandı. Er kes qasevetke daldı. Kim bu oyunnı oyna bilir, dediler. Bu oyunnı Memet mağa ayttı, arqadaşım, men oynayım, oynamağa isteyim. Soñ o künü repetitsiya yaptılar, kontsertke daa eki saat vaqıt bar edi. Kontsert başlandı. Ekisi sanağa çıqıp, bu şaha çufut oyunın beraber oynadılar. Seyirciler pek quvandılar bu oyunnı körip, Maşalla, biz, bravo! dep qıçırdılar zaldan. Kontsert bitken soñ, Selim apte Memetni barıp o qadar quçaqladı, öpti, Sağ ol, Memet! dedi. Men bilmedim sen öyle yahşı oyuncı olğanıñ içün. Biñ kere sağ ol sağa. Selim apte bütün ömürini sanatqa bağışladı. Oyunlarını, inceliklerini, koloritini yaş oyuncılarğa em köstere edi, em ögrete edi, naz oynamağa kerek. Selime Çelebiyeva, bu bizim tarihımız, biz onı unutmamaq kerekmiz. Onıñ sanatı ölmedi ve ölmeycek. Selâm aleykum, sayğılı dostlar, Selâm aleykum, sayğılı vetandaşlar. Сегодня мы отмечаем День памяти нашей прекрасной крымско-татарской танцовщицы Сельме Апте Челебиевой. Сельме Апте для нашего танцевального искусства является легендой. Это великолепный человек, прекрасная женщина, прекрасный педагог. Потому что э, я помню, будучи еще ребенком, когда я ездила со своими родителями на гастролях, я видела, как Сельма Апте танцует на сцене и как она передает свой опыт молодым танцовщикам. Я видела ее прекрасные руки, как она великолепно танцевала, великолепно ее стан, грацию. И вот на тот момент я не просто это видела наяву, а я еще смогла это впитать в себя, потому что когда мы приходили в гостиницу, Сельма Апте меня брала к себе в номер и обучала тому, как нужно правильно держать ручки, как нужно правильно проворачивать кисть, именно в агрова. Как правильно проворачивать кисть именно в хайтарма, потому что это очень тонкие нюансы. Она учила со мной переменный шаг, то есть все вот эти маленькие детали, все, что нужно для нашего крымско-татарского танца, дала мне именно Селиме апте. Она была моим первым педагогом и наставником, и благодаря ей, наверное, я в своей жизни потом выбрала танцевальное искусство. Я очень благодарна этой женщине. Я считаю ее на самом деле нашей легендой. Это наша история, которую мы должны не забывать, а передавать из поколения в поколение. Belli ki, oyun bu eñ büyük, eñ eyecanlandırğan, eñ mühteşem sanatlarnıñ biridir. Çünki o tek ayatnıñ aks etilüvi ya da ondan uzaqlaşuvı degil de, bu ayatnıñ özüdir. Oyunğa zevqı Selime hanum içün ayat çağrısı oldı. Öz icadı ile ünlü sanatkâr milliy oyuncılıq sanatında Selime Çelebiyeva devirini yarata bildi. Ayrı devir ale da devam ete desek de olacaq. Çünki halefler, talebeler, çıraqlar, izdeşler oyuncı ustazınıñ işini semereli devam eteler. Milliy oyuncılıq sanatına qocaman issesini qoşıp, bayağı tecribe qaldırdı. Onıñ ustalığı halqımıznıñ medeniy baylığını çevirildi ve yaş oyuncılarğa ögretile. Milliy nağmelerimizni sanada çeşit areketler ile canlandırmaq, bu Selime hanımınıñ parlaq icadıdır. Sanamızda diqqatıñızğa Cemile ansambli icrasında Hoş keldiñ avası oyunı. Ansamblniñ bediy reberi, UNESCO Halqara oyun şurasınıñ azası Cafer Abduveliyev. Çal atımnıñ tırnağı ve Evleri bar yırını sizler içün icra ete Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrımıznıñ solisti Arsen İsamedinov. Çal atımnıñ tırnağı kümüşten alı, Çal atımnıñ tırnağı kümüşten alı, Qoşularda iç ozulmaz çöller tarqalı, Qoşularda iç. Sanamızda diqqatıñızğa Cemile ansambli icrasında Aqayçıqlar oyunı. Maşalla, maşalla! Qırımtatar milleti öz halq oyunlarını ile daima ğururlana. Çünki oyunlarımız büyükten-büyük qıymetimizdir. Şan-şüret qazanğan sıralarında Hayri Emirzade, Üsein Bakkal, Şahzade Mamutov, Akim Cemilev, Anife Çolaqova, Refat Asanov, Nusret Şabanov, Rustem Gaziyev, Remziye Bakkal, Ali Alimov, Enver Alimov, Cemile Osmanova, Munir Ablayev ve, elbette, Selime Çelebiyeva. Endi kene de mümkün olsa, sizler içün Cemile ansambl icrasında Ay, kâtibem oyunı qarşılañız. Ürmetli hanum ve beyefendiler, siziñ hatırıñızğa qalsın dep, mına bu resimlerni sizge körsetmek isteyik. Şan-şüret qazanğanlar sırasında Şayri Emirzade, Üsein Bakkal, Şahzade Mamutov, Akim Cemilev, Anife Çolaqova, Refat Asanov, Nusret Şabanov, Rustem Gaziyev, Remziye Bakal, Ali Alimov, Enver Alimov, Cemile Osmanova, Munir Ablayev ve Selime Çelebiyeva. Olarnıñ icadiy hızmetleri oyuncılıq sanatını saqlamağa ve inkişaf etmege imkân yarattı. Oyun, bu meslek degil, Alla Taalâdan berilgen ediyedir, istidattır. Bu sözler Selime Çelebiyevanıñ yaşayışınıñ manasıdır, onıñ çoq taraflı şahıs olğanını ifadeley. Oyun, bu zamanlar bağı ayattan alınğan tecribeniñ ve ikmetniñ tükenmez çoqrağıdır. Bu tecribe nesilden nesilge berile. Anası bey, anası ğani, babası bey, Anası arman yürekli, babası sırma bıyıqlı. Ay tonı bar, tonı bar, tonıñ tüymeleri bar, Davul zurna çaldırğan onıñ evcileri bar. Ay sen olsañ, sen olsañ, deli qora sen olsañ, Tüşse qızlar ortasına, oynamağa başlasañ. Eh!